Привет, Удмуртия! Привет, Ижевск! Я, Дмитрий Борисов, приглашаю всех на ежегодную благотворительную акцию Первого канала «Стань первым», которая в этом году, 1 июня, состоится в Ижевске. Ижкар дасяське Москваысь куноосты пумитаны. Нылпиосты утён нуналэ бадӟым кузьым лэсьто элькун кивалтэт но Ижкар администрация. Шоркарамы вуозы нырысетӥ каналысь 150 пала ужасьёс. Соос пӧлын артистъёс, спортсменъёс. Трос кузьымъёс лэсьтэмын луозы нылпиослы нунал ӵоже. Ужрадлэн ог люкетэз кутскоз Киров паркын. Татчы ваньмызлы, пичиезлы но, бадӟымезлы но, тодмо, яратоно телеведущий, «Поле чудес» программаез нуись Леонид Якубович вертолётэн васькоз, нылпиослы мороженое люкылоз. Вот вертолёт будет садиться вот на эту площадку, где будет разметка, обозначение круг и буква H в центре. Будет МЧС здесь работать. Мы будем помогать. «Стань первым» акцие пыриськоз милям телерадиокомпанимы но. «Шудон корка» программа нылпиослы дася бадӟым концерт. Отын шулдыртозы «Эктӥськом» нимо вожвылъяськонысь вормисьёс. Со Шаркан, Якшур-Бӧдья, Яр, Пичи Пурга ёросъёсысь покчи усточиос. Пичи Пургаос йӧскалык дӥськутэн дефиле но возьматозы. Кирова парклэн валтӥсь сцена вылаз милям радъямын луоз площадка. Шумпотымон, милемлы та валтӥсь площадкаез сётӥзы шуыса, малы ке шуоно чапак паркысь пырыку мылкыд карисьёс милям площадкамы пыр ортчыны быгатозы. Татын удмурт сям-йылолъёс, культураен, йылолъёсын ми тодматомы, покчи нылпиос, ваньмыз соос дӥсяськемын луозы йӧскалык дӥськутъёсын. Кибашлыос мастер-классъя ньыль площадкаосын ужалозы. Соослэн дышетэмзы улсын вань мылкыд карисьёс утись мунёос лэсьтыны быгатозы. Озьы ик «Лопшо Педунен» шудозы, «Эктоника» проект улсын шулдыръяськозы. Удмурт программа час но ӝыны ӵоже кыстӥськоз. Леонид Якубович, вертолёт, Лопшо Педунь, удмурт нылпиос — ваньмыз люкаськемъёслы зэмос праздник мылкыд кельтоз кема дырлы. Светлана Добрякова, Марина Баль, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.